Tuh kan, bener kan gue bilang. Ternyata itu putri tuh bener-bener putri duyung. Ah, lagian sih, Bos, salah lo sendiri kenapa kagak ngasih rendeman air buat tuh putri duyung. Heh, demak, mana gue tahu. Au. Yaudah. Pokoknya ntar malam kita cegat Sinto. Terus kita culik deh tuh putri duyungnya. Ya Allah, bener-bener nih bangor banget si Memet. Memet! Nah, ketangkep akhirnya. Woi, lepasin nggak tuh orang? Hah? Ngapain jirat-jirat pakai tali segala? Hah? Bang Salim, Samin, lu lihat anak gua nggak si Ipe? Ah, si Ipe. Si Ipe main sama si Entong, Pak. Dia ngapain sih nyariin? Tahu. Enak aja main sama Entong. Gua udah larang dia main sama Entong. Bisa-bisa ketularan miskin anak gue. Entong miskin harta, empok miskin hati. Ketularan emang boleh sakit mata, Murad. Waduh. Panjang sumur Entong diomongin jenongol. Panjang umur, Lim. Panjang umur. Sungguh terlalu. Tong. Assalamualaikum. Brengsek. Lu kagak bisa dibilangin ya, Peh? Pan mau udah larang. Lu begaul sama anak maling. Bisa ketularan miskin, tau. Pulang, ayo pulang, pulang. Buset, main geret aja tuh orang. Tau. Aduh, Tong, Tong. Lu tenang aja, Tong, ya. Kudu sabar. Gua tahu lu orang baik. Iya, Tong. Tenang aja, Tong, ya. Makasih, Bang. Ya udah deh, Bang. Kalau gitu Entong pamit dulu ya. Pingin sholat dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh, Pan. Anak kecil aja ngerti sholat. Iya, Ilim. Udah waktunya johor. Yuk, sholat. Yuk, yuk, lu gua sholatin ya. Gua masih hidup, Tim. Gua masih hidup. Jangan-jangan diambil orang kali, Tong. Hehehe. Kalau ngomong jangan suka sembarangan. Lu nih yang suka buruk rupa lu. Enakan buruk rupa daripada lu tuh buruk hati, dengki lu. Maksud gua tuh yang suujon. Ah, mendingan kita cari, Nyok. Tuh, Tong, kita cari aja, Tong. Sampai ketemu. Yuk, yuk. Met, kalau nggak nipu, nyolong. Kalau nggak nyolong, nipu. Kerjaan apa lagi sih, Met? Emang itu. Kerjaan yang bener ya. Bang, ada apa? Oke deh, itu udah ada. Si Putri diem. Hah? Nangis Bu Kayu. Iya, Be. Ayo cepet buka. Tong, bener tuh suara temen lu, Tong. Iya, suaranya sama. Tuh kan. Pak Sabar, mendingan sebaiknya itu dibuka aja cepetan tuh kayaknya tuh. Iya. Boleh lah. Buruan, buka. Warga udah penasaran nih. Met, buka Met. Nah, sekarang semuanya boleh lagi. Ayo cepet. Nipu kita duit kagak dibalikin, enak aja kagak bisa. Yuk, serbu. Beneran, temen lo itu Putri Duyung? Bener, Mak. Ah, mana? Kalau emang dia Putri Duyung, kok dia kagak ada sirip? Biasanya kan kalau Putri Duyung itu punya sirip, bukannya kaki, Tong. Putri memang bisa berubah, punya kaki seperti manusia. Tapi nggak bisa berlama-lama. Soalnya kalau Putri nggak kena air, Putri bisa mati. Sekarang aja Putri mau berendam. Waduh. Hah? Waduh. Hebat. Tuh kan, bener kan gue bilang. Ternyata itu Putri tuh benar-benar Putri Duyung. Lagian sih bos, salah lo sendiri kenapa kagak ngasih rendeman air buat tuh Putri Duyung. Heh, demak, mana gue tahu. Yaudah. Pokoknya ntar malam kita cegat Sintong. Terus kita culik deh tuh Putri Duyungnya. Yaudah, sekarang kita cabut dulu. Yuk. Mana ya Putri Duyung sama Sintong? Ah, dari tadi nggak keluar-keluar. Bos, jangan-jangan kita telat nih, Bos. Ah, telat gimana? Iya, Bos. Jangan-jangan tuh Putri Duyung udah itu tuh dibalikin ke danau sama Sintong. Iya. Aduh, makanya daripada kita buang-buang waktu di sini, mendingan kita pulang, belajar. Kan besok ada ujian ngaji sama Pak Ustadz Somad. Masya Allah, bener-bener nih bangor banget si Memet. Memet! Nah, ketangkep akhirnya. Woi, lepasin nggak tuh orang? Hah? Ngapain jirat-jirat pakai tali segala? Hah? Ustadz. Kenapa ya, Ustadz? Dasar bangor lo. Lepasin nggak? Itu kan orang, bukannya ayam. Bener lo ya. Gangguin orang pacaran aja. Yuk kita terusin tempat lain yuk. Pokoknya gue nggak mau dengar. Ini anak malam-malam lo bukannya belajar, malah nyisengin orang. Sekarang kami aja deh. Kita mau bubut dulu. Mereka lagi petak umpet. Dengar ya. Ntar kalau giliran si Entong sama Ipeh ngumpet, kan si Putri Duyung jaga. Jadi Putri Duyung kita tangkep, kita culik. Beres deh. Bang, jaga dulu. Ya. Kita ngadep sana, kita sono. Iya. Ayo cepet dorong. Cepetan, Cup. Ah, apaan? Tangkap lu. Aduh. Lepasin. Ayo cepet. Makanya pertunjukan bakalan berhasil. Apaan itu? Siap-siap, tenang, tenang semuanya ya. Siap-siap. Bagaimana Pak Ustadz? Sihir ini sihir. Aduh, Mer. Mer, lu kagak ngerti, Mer. Alah, wis lah, Met. Jora bae kon mainin harpa. Sing penting kan penonton wis bayar tiketnya. Udah cepetan lu jangan bikin malu gue. Ayo cepet Putri Duyung, mainin. Suara habis. Supaya aku bisa.